pleureuse. Elvant en passant ses larmes mercenaires, comme d'autres l'encens et l'odeur des baisers. L'amour ne brûle plus dans ses yeux apaisés, et sa robe a le pli rigide des suaires. Son deuil impartial, à l'heure des sommeils, gémit sur les anciens aux paupières blêmies, et sur le blanc repos des vierges endormies, avec la même angoisse et des gestes pareils. Le vent des nuits d'hiver se lamente comme elle, pleurant sur les pervers et les purs tour à tour, car elle les confond dans un unique amour et verse leur néant la douleur fraternelle. Les jours ne portent plus dans leurs reflets mouvants qu'un instant de parfum, de beauté, d'allégresse. Son âme qu'un râle inexorable oppresse, lasse de la souffrance ardente des vivants. Vers le soir, quand décroît l'odeur des encolis, et quand la luciole illumine les prés, elle s'étend parmi les morts qu'elle a pleurés, parmi les rois sanglants et les vierges pâlies. Sous les pieux cyprès, tels des flambeaux éteints, elle vient partager leur couche désirable, et l'ombre sans regret des sépulcres l'accable, de sanglots oubliés et de désirs atteints. Elle y vient prolonger son rêve solitaire, ivre de vénusté et de vagues chaleurs. Elle sent le visage enfiévré par les fleurs, d'anciennes voluptés sommeillées dans la terre.